chwng tini. Bora rasi chwng phai, tabuk hwnkhe rangni jora. Tabuk hwnkhe rang. Naidi, chini borok rok kaisa kok tongo. Ang aswk dinai khaimani ya, ang okra rok thani khwnamani obo saino paisinai. Hangar hwnwi tongo takhuk tei bukhuk song. Hangar no nwng jesa phano chwng rina naidi, hangar baksa buda budi oro kokborok ang saimanya. Hangar. Jesa phano hudi phano chwng rinani hinwi mo 2023 ni bisingo no ama rok baba rok chwngno ta sadi, chwng leader kaham ya, bubagra bai chwng pathokjago, norok je mantwi khai ani kokno sai phaidi. Chwng aswk se bubagra ni kokno naharwi chini candidate no nasikyawi bubagra no ang do somari o 16 tarikh o jani jani jora phaikhe thang vote rinani bagwi ang joto no okra hwnkhe ang khulumjago. Ani sak baksa hwnkhe hambai tei sibai riwi khulumwi tini ni kok thaisa thaini samani oro no mwthak sinai. Khulumbaikha tei hambai. Abo chini bubagra bo jidi khai jidi kha, hari khai hari kha. Phiya ba chwngbo tini lekha pora kwrwi phano chwng kisa misa analysis khaina rwngo. Sara Tripura o Tipra Motha sara sorkar tai sai maya, abo ekdom guarantee hai se. Abo guarantee wngwi thangkha, Tipra Motha ni bisingtwi se sorkar ma sanai, abo guarantee. Aboni bagwi tai kisa tiyani bagwi chwng soijo khai phaikha ba, chwng soijo norbar kotor Bangla pherang phaitun. Chwng aboni Teliamura, 28 Teliamura ni oro khwnai tongkha, hwnkhe Abhijit Sarkar no Andhra Somar khobor rinani wngthun. Chini 29 Krishnapur hwnkhe chini sir Mohindra Debbarma no chwng Andhra so vote rio. Jokhon chini Kirat rajyo o Nokul bai Sohodev yakung yasa kaphi paio, chini ha o Kirat ni ha tungphlamani borok kaui maya. Hai phano Bhutan ni kok bai tini Nokul bai Sohodev sal tam jora twi romwi juddo khai laikha. Juddo khai phano kaisa hapung kotorma ni hojlai jilik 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 khaiwi Nokul Sohodev ni bini soinorokno o hojlai khaiwi bwthar bwtharwi rio. Phiyaba borok nukjakya. Aphuru jokhon je saltam juddo khaimani pore hinkha hwnkhe Nokul bai Sohodev juddo paiya phirogwi thangkha borok. Kurukshetro o saikha, "Dada, nini ashirbad chwng joto." CPM khe age sai thangya diba? Congress khe alada khe sai thangya diba age? Jut amol ni tama hinjak, CPM sorkar ni amol ni tama hinjak. A jora o chini borok rok bwswk satong jakha. Tamo gwnwi malai nai thangkha kaham samung khlainai hai dei. Khlainai hai dei borok salai do norok. Gwnwi malai nai thangkha hamwi thang sini abo. Age je tongmani a tongmung no tongnai. Thwinani lamano chwngno phunuknai. Borok kwrwi malai naikha mane tai se kotor samung hamya khlainai chini bagwi. Kaisa o tongmani somoyo chini bagwi kuno songbidhanik odhikar tikhlai manya. Jephuru jut amolo se chini songbidhanik odhikar no borok properly ri maya hwnkha hwnkhlai. CPM sorkar tongmani somoyo je 25 bosor chai thangmani somoyo, 25 bai 10 wngkha bwswk wngkha 35 bosor chai thangmani somoyo chini songbidhanik odhikar no borok chwngno sotti sotti khe se ri maya hwnkha hwnkhlai. Abo borok twma rinai. Borok twmani kirijak ba tini, tauma twima se din baro Tipra Motha o chwng surrender rwlaimani din bariya. Abono se kirijak wngya diba? Bariya din. Heka aboni bagwi ani khajani takhuk tei bukhuk song. Nong tasino sai thangnai ani ayong sai thangkha na. Tarpore sai tongkha ani takhuk, eko dada Sanjit, dada okra. Twmani sai kalang thangkha je chini boloni bisingo no BJP o surrender rwo. 500 poribar, 500 poribar 1600 voter. Paanch no zero khai kangkha bwswk ong. Paanch ni zero khai kangkha zero, zero gwnwi khwmwi ni kangkha bwswk ong. 500 ni duita zero khagwi rikha hwnkhe paanch si ongo. Tamo kubui kubui abo. 1600 ni kwnwi zero no.